Tervist, mina olen jõudnud murdmaasuusatamise maailmakarika etapile. Osalesin uisu 10 kilomeetril ja ka uisu sprindis ja näitan siis, mis nende võistluste vahel toimub. Aga ma alustan seda videot üldse sükses kohast nagu buss. Päris naljakas juba. Kui eile Rugalt teile kõik eestlased sõitsid Eesti, siis ma reisin otse Rugalt Lillehammerisse. Oleme Alvariga siin bussis. Lehvitad või? Põhimõtteliselt meile tuldi meie maja juurde järgi. Sinna jäi juba hiljaks täiega libem väljas. Siis me lõpuks sõitsime suurbussi ülesse, kus me nüüd oleme. Tehti siuke kontroll. Käidi lihtsalt, küsiti, mis tiimist on. Estonian cross-country team, 2 person. That's correct, yes. Ja, sest keegi on puudu. Saadi aru, et USA suusuhüpped on puudu. Edasi siis öelda, et mis teeme, lähme minema või ootame. Selles mõttes meil on täiega palju aega veel. Meil on alles kell 3 lend, kell on mingi 9. Ehk jah, täna tuleb päris pikk reisipäev ja õhtuks jõuan alles Lillehammeri. Et vaatame, mis siin saama hakkab. Paar tundi hiljem oleme Rovaniemi lennujaamas. Alvar lehvitab. Igatahes. Meie reis päris okeilt sujus. Eile sain aru, et norrakad sõitsid 10 tundi siia, sellepärast, et kuskil tee peal oli nagu üks reeka täiesti nagu ristitee peal ja ei saanud edasi sõita ja tagasi ka mingi. Ja no igatahes seal oli päris jama neil. Nii et meil läks hästi. Juba saatsime suusakotti ära ja reisikotti ära. Ehk siis jah, nüüd oleme selle kotiga. Nüüd on chill kuni õhtuni. Kell on esmaspäeval 12:37. Meil lend läheb 3 veitsen aega. Chillime ja vaatame, mis edasi saab. Update. Oleme Helsingis. Chillime. Miks mu Kaspar tahtsi? Alvar lehvitab jälle. Tervit. Käisime Burger Kingis söömas. Vist on kõige odavam. Koht, kus saab süüa. Seni reis pigem hästi sujunud. Küll pikalt, aga ei saab hakkama. Ja täiega lahe oli see, et 2 kutti tundsid ära mu. Küsis pilti, et Helsingi lennujaamas. Tundus kuidagi siuke ootamatu. Aga lahe. Ega jah, chillime siin nüüd edasi ja äkki saame kunagi Oslosse. Palju hiljem. Kell on juba 11 läbi. Olen jõudnud enda hotellituppa. Vau. Voodi. Tuba. Köök on ka olemas kindlasti. Saab vetsus käia. 8:45 alustasime reisi ja 11:12. Sai see reis läbi. Nüüd mõnda aega. Oslo lennujaamas läks ka aega. Ootasime kotte ja siis sõitsime autoga siia. Okei, ma lähen magama ära. 4. detsember, 3. päev. Ehk 1 päev jäi vahele. Kui esmaspäev reisime, siis teisipäev oli siuke sisseelamispäev ja nüüd 3. päev. Oleme hommikul teel suusatama. Alvar on roolis. Taksomeeter käib. Selles mõttes on nice, et Alvar elab Lillehammeris, ta on auto siin asjad, siis ma ei pea mingi bussiga sõitma, teised kõik sõidab bussiga ja Alvar võtab mu peale. Selles mõttes on luks elu. Aga ja me oleme teel siis suusatama, nii et vaatame need rajad üle. Ja ikka väga mõnus, väga kaunis. Oot, tead, mis veel kaunis oleks või? See, kui sa nüüd kohe subscribe paneks, et kui sa ei ole juba seda teinud, üritan aasta lõpuks 5000 subscriberit täis saada. Tagasi video juurde. Et jah, olles kuu aega Soomes, kus sa ei näe kordagi lund õnneks nägime, aga kordagi päikest, siis on tõsiselt mõnus olla siin. Ja peab päikseprille isegi kasutama, sest päike paistab. Ei, väga mõnus. Selles mõttes nii palju võin näidata, et staadion on seal ja see on rajaga raskem osa. Päris pikalt tõusu ja lähed sealt veel ülesse ka. Suur tõus tähendab suurt taskumist. Alvar räägib mingi naisega ja siit saab hüppesse, siit saab Arti Aigrot teha. Kui uiskudega tuleb, praegu ma ei hakka. Mõnus taskumine ja siis on kurv. Ja, siin on võimatõus. Siin raisatakse lihtsalt lund, pealt vaatavatele pandi lund. Võtan heaga kõik sõnad tagasi, mis ma rääkisin selle lumepanemisest ja selle raiskamist, sest lapsed võistlevad seal või teevad trenni. See on lahe. Nii et ma väga kahetsen, et ma seda ütlesin. Sealt tuled alla ja siin on ilus Lillehammeri staadion. Ajaloo tund on see, et 94. aastal toimus siin olümpia ja näiteks 2016 toimus siin noorte olümpia, kuhu ma kahjuks peale ei saanud. 2 tundi nautisin neid radu. Ei, mõnus. Lillehammer siiamaani mulle väga meeldib. Siit on ilus vaade ka.
kas ma siit kuidagi nagu näidata seda? Jaa, ei, täitsa kaunis. Ega täna midagi erilist ei ole. Rohkem, ma arvan, homme on huvitavam päev ja siis on juba soojendustrenni aeg ka. Nagu ma ei oska, ma ei taha isegi filmi, ma ei tahtnud seda kaamerat käima panna, aga millegipärast ma tunnen, et ma pean. Kaida ma ei pea, aga samas ma tahan, aga samas nagu ma ei taha üldse. Igatahes nagu halvasti on. Eile õhtul juba võib-olla natukene tundsin, et energiat on vähe. Siis oli öö. Muud nagu midagi ei olnud. Lihtsalt ööst ärkasin üles, käisin vetsus, siis oli räige joogijanu. Ja hommikul ongi siuke nagu, ei tunne ennast mingi hullult halvasti, aga ma ei tunne ennast nagu 100%-liselt. Nagu, kui ma tahan võistelda, siis just võiks olla nagu 100% juures. Ja võtsin täna rahulikult, hommikul trenni ei läinud, puhkasin, siis magasin 2 tundi lõunal, siis puhkasin veel ja siis nüüd õhtul nagu tahaks öelda, et veits parem, aga ma ei tea, kas päriselt ka on. Aga jah, kõige hullem ongi see, et ma ei tea, mis mul nagu viga on, lihtsalt nagu kõik tundub korras, mul ei ole kurk valus. Õhk liigub ilusti, nagu lihtsalt ongi siuke nagu energiat veits ei ole. Kraadisin siis veidi, võib-olla oli alapalavik, aga samas see oli mingi 36,2, et nagu ma ei tea, et see päris ka ei ole. Igatahes jah, no veits tundub, et õhtul on parem ja paningi ennast praegu riide, käin jalutan, käin poes ja siis käin pesus ja üritan nagu veits elu äkki tuleb rohkem sisse, aga nagu nii vekkis, ma on nagu nii kahju, ma ei tea, kõik asjad nagu nii kurb, nagu ma ei saa aru nagu saaks kindlasti kõvasti hullem olla, alati saab kõvasti hullem olla, aga nagu kuidas nagu eelmine aasta me jõudsime ka teise MK-le ja seal jäi maigeks ja nüüd on teine MK ja ma olen nagu ei tunne ennast väga hästi. Nii et nagu ma nagu kõige mõttes nii halb tunne lihtsalt taha. Ja küll panen selle kaamera kinni ja lähen jalutan ja siis äkki homme on parem. Ma ootaks muidu 10 kilti ees, soojendustrenni ei teinud täna, mitte midagi juba teinud. Aga äkki saaks võistelda. Aga kas on nüüd see mõistlik võistelda? Okei. Jah, ma ei tea, mingi 3 tundi hiljem mul on tõsiselt vaja juuksuri minna, aga see on kahjuks õnneks mu üks väiksemaid probleeme hetkel. Kuigi ütleme nii, et jah, käisin jalutamas, pesin värki, olen söönud ja nagu nüüd on tunne parem. Mitte kindlasti ideaalne, aga parem. Nii et juba on veidi mõte, et võib-olla ikkagi homme minna starti. Aga ma ei tea. Nagu kui ma lähen, see on ikkagi päris kõva pingutus. Ja kuidas see keha reageerib sellele siis. Aga ma arvan, et selle otsuse ma teen hommikul, et üritan hea une saada ja siis hommikul vaatama, et tegelikult suht vara on start ehk ja lähen magama ära nüüd ja siis näeme hommikul, vaatame, kuidas ma tunnen ennast. No nii, pakkuge asukohast ja riietusest, mis saab. Aga jah, otsustasin täna ikkagi minna. Olen jõud nii kaugele, et kohe istume autosse ja sõidame staadionile. Otsustasin jah, et proovin. Hetkel olen sellega, et nagu lähen täiesti võistluseni välja, aga vaatame, kui soojendusel on tõesti väga halb tunne, siis võib-olla ei tasu. Igatahes jah, vaatame nüüd jooksvalt, aga hommikul on veits parem. Ei ole nagu midagi viga, nagu ma eile ütlesin, nagu ei ole suurt midagi viga, lihtsalt siuke ei tunne ideaalselt. Aga vaatame jah. Ja ma võib-olla, pärast vaatame, võib-olla leidsin ka mingi väikse põhjuse, millest võib see jama põhjustatud olla. Aga vaatame, lähme sõidame nüüd staadionile. Nii, suusad testitud, nüüd vaatan rada, et siin tuleb jälgida, sest staadionil käime mitu korda läbi. Aga praegu tunne ok, nii et ma ei tea. Arvatavasti lähen võistlema, suust tundub hea, nii et mis
mul ikka üle jääb. Räägin veidi mõtetest rajal. Tunne ei olnud ideaalne, aga otsustasin startida. Saingi nii-öelda pingevabalt minna ja vaadata, kuidas keha vastab tugevale pingutusele. Kindlasti ei olnud mingi supertunne, aga sain esimesel ringil aru, et kannatab sõita küll. Poole peale tulles oli 47. koht ja hea tulemus ei olnud kaugel. Rada mulle meeldis ja sobis. Kuna alustasin varuga, siis teine ring oli hea. Parandasin kohta ja raja pealt sain infot, et ka top 30 koht pole kaugel. Pingutasin nii, kus sain. Lõpuspurdis võtsin isegi Schumacher ära, kelle taga olin teine ring sõitnud, aga vaatame, mis ma siis peale võistlust rääkisin. Võistlus tehtud, uskumatu. Nagu arvestades kõike eilset ja nagu hommikud, siis päris okei sõit selles mõttes. Kindlasti kiidan Suuski, suusad olid väga libedad täna. See kindlasti aitas, aga nagu tunne ka ei olnud halb, nagu väga hull. Niimoodi, et läksin minema, tundsin varuga, siis teisel ringil oli Krüger, sõitsin korra tema tuules, sain aru, et okei, ta on natuke liiga kiire. Pain edasi enda tempsis, siis tuli ka Schumacher, sain temale tuulde ja sõitsin ilusti lõpuni temaga ja jaksas pingutada. Kindlasti veits tahaks paremini ja selles mõttes nagu, et kui see eilne oleks korraselt, siis ma oleks nagu veits jälle kripeldaks, et 10 sekki jäi puudu top 30-st, aga arvestades eilset ma tegin nagu päris okei sõidu ikkagi, ma ütleks. Ja nagu 10 sekki jälle top 30, et olekski siin see täpselt nädal tagasi ja täna oleks mõlemad see 10 sekki kiiremini, ma oleks nagu, saaks rahul olla. Aga praegu nagu veits tahaks rahul olla juba arvestades seda eilset ka. Ehk jah, siuke huvitav. Aga jah, nagu oligi pigem siuke tunne kodus näitab, mis ma arvan, mis võis mulle seda põhjustada, seda halba tunnet, ehk seda näis, aga pigem mida kauem olen õues ja toast väljas olnud, seda paremaks on läinud. Aga jah, sõitsin veits peale ka ja nüüd siis lähen koju. Ehk siis jah, tänane võistlus selline, lõppkoht 39. Ongi, nagu arvestades eilset, ma olen isegi rahul. Arvestades seda, et jälle 10 sekundit kiirem oleks top 30 koht, siis ei ole rahul. Aga lähme edasi. Põhimõtteliselt tulin koju, chillisin päris kaua, puhkasin ja tunnen ok. Ja üks asi on muutunud, see on mu tuba. Et ma ei tea, kas see hallitus oli see, panen siia siis pildi sellest hallitusest. Et ma ei tea, kas see hallitus oli see, mis mulle tunde nii halvaks tegi. Aga rääkisin enda probleemist, küsisin uue toa. Et isegi kui see hallitus ei olnud see, mis mulle selle halva tunde tekitas, siis sellegi poolest ma sain uue toa ja see tuba on igas mõttes palju parem. Suur voodi, väga suur voodi. Eluruum ka siin palju suurem, mis nagu suures pildis väga ei muuda, aga tore ikka. Igatahes ma loodan, et see on nüüd minevik. See kõik eelne asi, ma ei tea, mis see oli, aga ma isegi ei taha huvita enam. Peaasi, et nüüd parem on. Aga õhtu tahaks midagi liigutama, nii et lähme jooksma. Valmis. Nüüd jooksmas minuga on liitunud teisi. Jah, siuke õhtune veits taastav rahulik jooksuke. Aga nagu teisest, ma ei tea, kas sa ühes videos ikka ei oled varem olnud, aga lahe on see, et me oleme samast klassist Audentesest ja nagu meie klass on nagu Audenteses ikka nagu üks parimaid. Aga 100%. Täna võistlesin mina teisi MK-d suusas, siis Eldma meie klassist võistles täna laskesuuska. Homme ma arvan, et Anna ikka sõidab laskesuuska, see on juba 4 ja pluss siis Arti Aigro, kes siis hüppab. Ehk juba 5 enda, kes teevad ikka veel sporti. Minu arust päris lahe, et ma ei usu küll, et võib-olla on ajaloost veel siukseid klasse, aga nagu kui ma mõtlen, kes meie ees või taga, siis ei tule küll meelde, et kes oleks. Okei, mul on käsi nii täis. Paar tiibaus. Nagu ei ole võimalik, et see silt on nii. Ootagi sama. Kui ma sellega selfie teen, siis see on õiget pidi. Ei ole, oota. Ma ei tea, tundusloogiline samasest ei ole ka. Ilm on ilus ja alati tore, kui on näha olümpiarõngaid. Pluss kraadid on vist. Ongi. See tähendab ju ainult üht. Viskan teised. Ai, mööda. Üks katse veel.
okei. Jep, nii saigi pool tundi jooksu tehtud. Siin hotelli ääres, kus me elame, on suusataja lahe. Hotelli ees täpselt on jänes. See on arvatavasti eelmise MK-etapi auks pandud, sest ta vahepeal juhtis ju meeste 20 kiltiga uisku. Aga jah, nüüd on 10 minutit aega, siis on koosolek. Nii et käin kiirelt pesus ära ja siis lähme sinna koosolekule. Koosolek tehtud ja ega seal tegelikult midagi filmida pole. Paneme järgmise päeva plaani paika ja nii ongi. Siis käisin söömas ja õhtu midagi erilist ei olnudki. Nüüd on juba järgmine päev ehk sprindipäev. Nagu jah, koosolekul ajad paika, et mis kell välja lähme ja kell 8 on juba välja sõit. Ehk ja hommikune äratus oli suhteliselt vara, tuleb välja liikuda kiirelt. Staadionil nüüd ja suusad on juba testitud, korra chillisin siin boksis ja nüüd ongi, lähme soojendama. Joh, Heidi. Soojendus tehtud, tunne siuke ka vahel. Kõik hullem ei ole, aga ma arvan, et on okei. Sain prillid, millega pimedas näeb ka. See on hea. Kiibid panen nüüd jalge külge, et aeg tuleks kirja. Ja no muidu nagu jalad veits nagu rasked, muidu on nagu väga ok. Aga davai, paha mullu. Nagu päris palju mõtteid tekkis peale võistlust, juba ka enne. Ei olnud hea nagu võistelda. Üks asi, mis ma nagu mõtlen, mis on nagu see aasta teistmoodi, ma eelmises videos seda kindlasti ütlen ka juba, ongi see, et distants on enne kui sprint, mis ma arvan, et sprindis kindlasti ei aita mulle üldse kaasa. Et veits on nagu teravus puudu ja meestel on nii väiksed vahed, et siin ei ole palju vaja. Selles mõttes kõige hullem sõit ei olnud, viimasest tõusul tundsin lihtsalt natuke teravust puudu, et ei saanud nagu sellest tõusust nagu ilusalt üle, et tundsin ära, et veits olen natuke liiga aeglane. Aga jah, vahed räigelt väiksed, nagu ma kaotasin küll 8,8 ja jäin siis mingi 3,8 sekundit veerandfinaalist nagu siis välja, aga nagu 5,29 saab top 30 edasi, nagu väga haige, nagu kui kiire sõit. Ja nagu täna olid räigelt kiired olud ka. Jälle ma tahaks öelda, et oleks veits pikem, oleks mul parem. Aga mis on nagu minust kõige haigem on see, et nagu võrdleb näiteks naistega, siis meeste 38 koht kaotas sama palju kui naiste teine koht. Hästi haige lihtsalt. Aga nii on, et meestel on väiksed vahed ja nii on. Et jah, nüüd on kuidagi üldse hea tunne ei ole peale võistlust. Aga nagu, ma ei tea, igatahes. Ma kogun veel mõtteid ja ma arvan, tulen veel tagasi teieni. Ma ei ole rahul sellega ka, et ma hommikuti ärkan ja mul on nagu nina on nagu kinni. Siuke nagu keskmine jälle, ei ole sellist nagu mõnusat tunnet, et nagu kõik sujub hästi. Ei suju kuidagi. Ehk jah, see Lillehammeri MK-etapp ei sujunud nii, nagu ma oleksin tahtnud. Nüüd on veidi võistlustest möödas, et annan siis enda viimased mõtted. See haigus või mis iganes asi mul oli, et minu arust on seal 2 reaalset varianti. Esiteks, kas see, et tõesti see tuba, et kas hallitus või siis tolm, mille vastu on mul allergia, tekitas siis mulle niisuguse tunde. Või siis ikkagi siin hotellis või kuskil levis mingi haigus, mille ma sain endale külge. Sellepärast, et ma nägin üht uudist, kus kirjutati, et osad rootslased jätsid ka starti minemata ja ma tõlkisin selle siis eesti keelde. Seal on kirjas ja Rootsi peatreener räägib Maja Talkvistist. Selgeid sümptomeid tegelikult pole, kuid on olnud tavapärasest veidi väsinum. See kõlab täpselt see asi, mis mul oli.
Ütlen oli, sest iga päevaga on paremaks läinud, et praegu filmin seda kolmapäeva õhtul ja iga päev olen tundnud, et natuke on energiat rohkem ja olen saanud ilusti trenni teha ja selles mõttes tundub, et läheb paremaks. Ehk loodetavasti on see minevik ja saan Davosis siis ilma takistusteta võistelda. Aga lõpetan selle video nüüd siin. Kui video meeldis, pange like, ärge unustage subscribe panna. Tee seda kohe. Tee praegu. Aitäh sulle. Okei, näeme järgmises videos. Nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana Chanel'i kombe. Olen ma puhas, ei pauguta komme, pilske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana Chanel'i kombe. Yeah, vlogging.